Acerquemos un poquito para que miren los detalles de esta belleza. Bueno, estamos aprovechando que esta mariposa está durmiendo. Lo que hacen ellas para dormir es ubicarse debajo de las hojas para de esa manera abrigarse un poquito de la lluvia y pues que de esa forma también pasar algo desapercibidas, pero en este caso no está tan desapercibida. Por eso vamos a hacerle, aprovechando la situación, unas cuantas fotos. Esta mariposa diurna que encontramos durmiendo pertenece a la especie Eriphanes revesi, una mariposa de la familia Satyrine. Sígueme para más contenido de fotografía.